Wondering program ya Hymns of Hope pano pa V&V Media Solutions. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Program ine timakhalupasira ni nyimbo zosiyana-siyana pano. Poona dziko limene likukhala mavuto osiyana-siyana, ukapatula nthawi ndithu kumamvera nyimbo zimakuthandiza ndithu kuti nkuyiwala. Ena kuti nditamvera nyimbo yakuti mtima wanga unakhala pansi, komanso nyimbo zimathopereka chiyembekezo chosiyana-siyana. Waferedwa kumva nyimbo ndithu imene ikupasa chiyembekezo, umakhala nacho ndithu chikhulupiriro chonse kuti izi nzopita lipo siku lina limene anthu kondwere. Ndiye program ineyi nyimbozo ndi zimakhala zosiyana-siyana. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Bwanji mundilole tiyambe program yathu imeneyi ndi kuimba kwa Zenengeya Family, nyimbo imene kuti of Hope pano pa V&V Media Solution. Kwa ino amene mamvera nyimbo imeneyi ndithu munali izi ndizosiyana-siyana, zosonyeza ndithu kuti kwinanso nkuti kumene ife tingathawire kumana ndi mavuto otani tisafike saizi yoti mpakana kumazoona ngati moyo watha palibe chilichonse mwina chabwino chimene ife tingathe kuchipeza. Ifeyo ndithu tivomere kuti kulipo kwa Yesu kumene ife tingathe kutula nkhawa zathu zolemesa zathu zimene pa moyo wathu zimakhala zikutipinja, tisaganize zofika mpaka pochosa moyo wathu. Tilipo anthu ena amene timaona ngati kulibe kwina kulikonse kumene tingathe kutula mavuto athu. Kulipo ndithu kwa Yesu. Ndiye tisafike pochosa moyo wathu, tisafike mpaka pozinyanyala kumazoona kuti ndife anthu opanda pake, tisafike ponena kuti moyo ndiye ndi umene mwina mwake ndingaupange pano nkazipha. Tisafike pamenepo, tidziwe ndithu kuti kulipo kwa Yesu kumene tingathe kutula nkhawa zathu, mavuto athu, zonse zimene feyo zikutilemesa moyo uno. Mundilole bwanji apa tipitanso ku nyimbo ina yoyimbidwa ndi gulu limene la Advent Hope Ministries, nyimbo imene akuti samakhumudwitsa Yesu. Nyimbo zimene tikuzimvera lero zotipasa chiyembekezo, zopereka chiyembekezo ku dziko lopanda chiyembekezo, koma nyimbo zimene ifeyo tikupasirani musiku wa lero ndithu zotipasa chiyembekezo. Ndiye tamvera komanso kuonera Zenengeya Family. Bwanji apa tipite kwa Advent Hope Ministries, nyimbo imene akuti samakhumudwitsa Yesu. Nasiyana moyo uno. Ndiye tikupitiriza ndithu kupasirani nyimbo zimenezi, taonera komanso kumvera Advent Hope Ministries, nyimbo imene akuti samakhumudwitsa Yesu. Ena ndithu timakhala maubwenzi athu amene titha kusemphana zinthu zosiyana-siyana, mwina maubwenzi kutha kumene kumaona kuti mwina ubwenzi umene watha chonchi palibe chilichonse mwina makuti tidziwe kuti ndipo bwenzi limene ndi Yesu limene silimakhumudwitsa. Abwenzi apa dziko lapansi amakhumudwitsa, mayeso amatha ndithu osayenda bwino, kuchita ma-interview ndithu ma-interview osayenda amene ife timaganizira. Koma pempho langa nthawi ino ndoti tisakhumudwe chifukwa lipo bwenzi limene ndi Yesu limene tikachitira nkhawa zathu zonse kukhumudwa sikumakhalapo. Ndiye ngati mulipo timakhumudwa tachosani nkhumudo, muyike ndithu chimwemwe nakhulupirira Yesu Khristu amene ndithu samakhumudwitsa. Ndiye bwanji apa titani kuimba kwa gulu lina la The Harps, nyimbo imene akuti Yesu ponong'oneza. Open your heart. Open your heart. There's a
kuimba kumeneko kwa gulu limene la The Harps, nyimbo imene kuti Yesu ponong'oneza. Nyimbo imeneyi ndi nyimbo mwa zimene zili m'buku la Khristu mu nyimbo zimene timayimba makachisi athu osanasiyana, akuti Yesu ponong'oneza izani njabwino njira ndithu, komanso njabwino nthawi yoti ndikuziweni. Bwino kwambiri ndithu timafunika moyo uno ndithu makana ndi nthawi yomuzwa Yesu mpulumutsi wathu, kumadziwa kuti ayi izi kuti zichitike ndi Yesu, izi kuti zikhale makuti ndi Yesu. Nda kuti ponong'oneza ifeyo ndithu timpemphe Yesu yokuti adze mavuto athu amene ifeyo timakumana nawo siku ndi siku. Tisayiwale kuti lero tikupasani nyimbo zimene zikutilimbikitsa, zimene zikutionesera kuti Yesu wathu sakhumudwitsa, komanso ponong'oneza iyeyo ndithu iyayi ife tikhenacho chiyembekezo kuti ayi atikonzera zonse zimene ifeyo zikutiphinja mmoyo wathu. Ndiye iyayi kuimba kumene kwa gulu limene la The Harps, Yesu ponong'oneza. Bwanji apa tiyitanenso kuimba kwa Sister Florence Maseya akuti mtetezeni. Tetezeni ndithu mpaka na namondo iyo afike poti watha. Ndimanena kuti zilipo nyengo zina zimene timaona ngati kuti chilichonse pa moyo wathu mwina palibe, tibenso chiyembekezo chilichonse, kumazoona ngati basi, koma tidziwe ndithu kuti ayi kofunika kuti ife tikapemphe ndi kwa Yesu, kumuwuza ndithu kuti ayi Ambuye munteteze mpaka zonse zimene ndikumana nazo zithe. Palibe kulikonse kumene ife tingathe kukapempha kuti namondo iyi mwina afike poti watha koposa kwa Yesu. Ndiye tidziwe kuti kati auza anzathu, katipita kwina ndi kwina, koma konseko sitingapeze ndithu mayankho, sitingapeze ndithu kuti kuyimise namondo. Ndi kwa Yesu yekha kumene ife tingathe kupempha kuti namondo amene ali pa nyanjayo kapena mavuto onse amene ife tikumana nawo afike poti atha. Kuimba kwa Sister Florence Maseya. We
pamaso pamfumuyo zikolombe namondwe satsasunza moyo teteseni akanamondwe ati akanamondwe ate azunzo achoke. Kuimba kumeneko kwa Sister Florence Maseya katikati ma program ine ya Hymns of Hope pano pa V&V Media Solutions, ndipo muli ndine Philip Nyirenda. Iya tikaona nthawi apa, iya nthawi ndiye yafika ndithu kumalechereche. Timalize ndi kuimba kwa James Malaza akuti zonse zimene tili nazo zilikwanire, ndipo anthu ena amene zimene tili nazo sizimakwanabe. Kuona ndithu munthu ma business angochita ndithu sizikunkwanira funa ndalama zochuluka, kuona ndithu kuti ayi kangati nzangayo tu ali pabwenzi ndi awo kumafunabe monje za mabwenzi iyayi zilikwanire zimene feyo tili nazo. Kuimba kumene kukukhale kwa James Malaza. Tatiyeni ndithu tidalisike ni nyimbo imeneyi. Analiwa bwino kaleli jambaleyu zinthu zinkaenda, banja lake linalilosililitsa ankakondwa, kufikila linadza yeselo anatayika, momtima mwake munadzala kusilila, pokhala nacho chakudya zovala ndipogona, sikukwanileni sikwanile pokhala nacho chakudya zovala ndipogona, chakudya zovala ndipogona, sikukwanileni sikwanile. Zokondweletsa ndalama punzilo nzapadziko pompano, timazisiya zonsezi moyo ukachoka, chofunika mzangawe kutsokoza ndi Yesu yekha, alamulile moyo ndi zonse pokhala nacho chakudya zovala ndipogona, sikukwanileni sikwanile pokhala nacho chakudya zovala ndipogona, chakudya zovala ndipogona, sikukwanileni sikwanile. Tithokoze kwambiri inu nonse amene munali pamenepo kusatira program imene ya Hymns of Hope pano pa V&V Media Solutions. Tikupitira lero ndithu mwadalisika ndi nyimbo zimene musiku lero tinakukonzerani kuti mukhale nazo kufikiranso sabata lamawa. Inu muzakhale pamenepo chifukwa tizabwera ndi nyimbo zina zimene ndithu zizatithandizire
kutilimbikitsa, kutipasa chiyembekezo. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, mwakoma nonse. Bye bye.